Ang lungsod sa Sirakaban, Misamis Occidental magsaulog sa piyesta karong umaabot nga Marso 19 uban sa patron sa mga lungsod si Senior San Jose. Alayo niini ang LGU Sinakaban adunay nakahanay nga mga kalihukan. Karong Marso 17 ipahigayon ang pluvial parade libot sa kadagatan sa mga lungsod. Matud pa ni Mayor Delio Luod nga matag tuig ang patron ni Senior San Jose ilibot gayud sa dagat agi usab og selebrasyon sa Sinakbang Festival. Pagka Marso 18 adunay invitational drum and lyre competition diin pagasalmutan sa 5 ka mga contingent nga gikan sa St. John sa Jimenez, Panaon, Jimenez Bethel School, Katipunan National High School ug Sinunok National High School sa Marso 19 culmination program sa Women's Month. Atol nining pagsaulog dato sa fiesta do natay March 17 do natay fluvial parade, no? Every year ato ginahimo nga atong ilibod ang ato ang patron San Jose sa dagat isip celebration mo sa Sinakbang Festival, no? Then pagka March 18 do natay kanang invitational drum and lyre competition, no? Pagkasalmutan sa 5 ka contestants, no? And then sa March 19 doon na tayo murag katong culmination sa atong women's celebration mo atong na jusa ng kababayenan. Then pagkahapon doon ay mga contest at sayaw sa mga kababayenan. Si Mayor Delio Luod sa lungsod sa Sinakaban, Misamis Occidental. Ang mamahimong mananaog sa drum and lyre competition mudawat og premyo nga 25,000 alang sa unang mananaog, 20,000 sa ikaduhang mananaog ug 15,000 sa ikatulo nga mananaog ug gidapit ni Mayor Delio Luod ang tanan nga mosaksi sa mga kalihukan nga giandam sa LGU Sinakaban atol sa pagsaulog sa pista sa patron ni Senior San Jose. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.